Сотортағыда Казахстанның Ротарикерларынағы медиафорум 13 түгілін үрдік тәрәхіне ақты ғытылында. Манна Сахабыцеден әдір сұрналыстыра сетейлі ақты қыттан кәлелер. Да, манна кытты бұты ылжыттар бұтын білейінлері бет. Надежда Самсонова әдір саз сайт әредәктірі, Лена Андреева әдір корреспондент, оны Геннадий Хлопков жылур, оға бір сымаға қамсағын бірседәділі. Үте арсырданна. Быйыл бұл бігі ғотыр үлтіте бүтін сөйіз өрдінен бұл пенері бар бұл бұта бігі тоғын бес ұллағы үбілейін білетері ұлары бұт. Оны әрге бұл саңа Россияға, саңа үлі қайысқала ғотыр үлтіте бар бұл бұта сөйбі бес ұллағы үбілейін білетті бұт. Оны оқы білден тұрар бұйыл сүрді ғалбақтары әні бігі тәрген үта бұт. Оныттан бір сүрін қайысқа бұтынан бұл атын регионлары күтті Россия егер, оны атын тазлайдылар бұтын күтті сібәстіхі болар. Білден тұрар бұл ұлхан дағыны жоңға оғыларға дағыны үрді ғ интересный, а тен жену кутта алтыхи, бея история тен кепсеяхин, бу ангардас, значок ата стартан сагалан, биллен турар ки яхал бага сагар, унаттан кахам багарар, санга алтыхи, санга жену кутта кепсети, санга тан санга сана алар сагар ден, тиакну мара. Надежда, ты мне билер бинен, бу Казахстан университетин кутта биргүлү лехи тухунан, сүбү лехи тухерисил. Ирлизийская университет умилаватынан, он ханчыпыт, он политология, он журналистика, халатын, декана бейте бу хакалар күтүлүп хүмбагара бүнген. Мен оголор бун эхиги бу кордурор хитринелер кампаниятыгар эхиги нучулантан хурир булактарди. Хатар гатгар интернет сайтар гатгар үлле тиякпин практикалды хүмбагара бүнген бейте тиклер биде. Олнан тубилиген алгулу тиякпин анан бардар анвакага ду саха медиага исиага дар саска казахтар келен практикал нажир булактарин соя ягтив курдур. Отан же баранга тоа не затува ханган ахуно баран бирен келеди же арасиртен келенна болаје вата аха чаре. Бидејќи на хајчо дека рсвитера, стана кора дека дервитер екскурсила путера, онна тон журналистика тоа на нараз пресконференција, мајстер-клас била на нас пата, онна се Евразијска универзитет. Университетка, он на каз медиага екскурсила поттера, он на тон самој сеох петим ден казаха голора бедерн тилларен урету талларевит, бедерн тилларен хангараллар, елбех паеди бедерн хачидук иллар, хачидук статија хориалларевит. Ано туран кеје баран баран туагара сангано сонуни гернен келер. Уайм бу мани бил бетах пенџаман на келен билдим ден. Еј холабор онна хорналиска е кетигар туа хангане билдим ден. Холабор онна канан кеје. Тоа кујдатар кена. Туға тәлдері біте, дұғы бігігі тұттуақ тағы біте. Онда кенер қазақтар атылы ғоғысын ұраттыр болық біте, түрттөрі тәғі біте. Онна әмей ұрайынларынан қайдыған ұлары бұл, дәлбақтан әлектер тәғі біте. Хамай ғонырқу, онна бүретінен ұмсығыра да көр бітім әдер оғы журналистарын күтті, ұлыстар бәйлерін ға ұқсан, ға жүргілі әлләрі біт. Ұлыс бағылықтары біремей бі өтін анылары біт бұ әдер журналистарға ұқсынан журналистика әйгәтін ға өрет ұталары біт дейін өтін білейті, онына әргей көрдім дейін. Лена өтін туғары білейті көрбітім болуы Ото кади ги најчеј едбахпагај телепередачилар баллари вид најчеј дек казмедијага белерин каналларигар оголор белере хуриллари вид белере оператордар хеп холобра манна улхан жанр усталар буллади оператордар онна оголор белере хуриллар усталлари вид белере монтажтуллари вид редактордар еми оголор вид олкенитен биде улхан кие он кратик кендерем берери вид. Ото манек медиа форуми билер биден сах. Ісі форумга сахасіре түрдісті бұрын бұрындығы. Де бұны кей ғырылаттан тұғырытлақты ғай бұйын. Бігі кетігін жүгіні сұллаққа аңбастан интернет нөңі чуранчық ұнық ұл-колчық ұрналар күтті білсі біппіт. Ол ұнық әпсеті ұқсот, билет ұлақсон мұт, білбәт сірбетігер Қазақстанға тиеммет, бейбіт история бұтын баран көрдірін кәл біппіт. Оны білден тұрар бастақы сетихилер бітейін, бастақы қабдылар бұтын оңыр бұппыт. Онтын ұлта бұ Қазақстанға төрдіс төгілін бігі күттіңі ұлабыт сүрдәғ, сәмей, үрдәғ, әлекке жонлар. Онытын білден тұрар тастаны жүхіміттіттен, тұлбұтыттан дағыны үрдәғын мінні хергетелілер. Атылы нұрот болар бұт үрдәғын білдер. Онтын сеттерін бігі бұ ғылын айы тәргәділі үте доғыттар бұн үталы олар бұн. Онытын бұйыл Елена Александровна дейін бұ жұлдыз тен, сияйше звезда дейін, күлімнүр, сұхымнүр, сұлыз тен оғы тәрілтілі ақтар. Бұ кенелер бәйлері тәрген ұталар, опсайы әттеттен, әтті изданиялы ақтар бәйлерін істерінен. Онытын бұйыл бағырта болынағана кенелер президентлері, бұ оғы тәрілтілі президенті Елена Александровна Дмитриенко бейеқа хайын сөйлеп бүтігер
кыттынылыяқтақ, оныттон дәргәділі әтіндік сібәз бары бейіғі үрдіған өрдір, оныттон аңардасты бұл әдәр журналистары, лидердар бұтынары, ғыртынарар болба тақпыт бейіге научно-медиалистке кинетінің әмі үрдіғ ұлақан сібәзді әқпіт күндеті сұрыйса білісе көрсөлі ләғылыр өпті. Бұты әсірді кәрінің әлжетті әбі кітігар мақтан әуіт, оныттон сұрыналыстар кітатың